Teisa haini hai lamsogo jotono no ani video nai tongnai rokno, hwnkhe tei norok bahai tongbai kha khaio jotono kaham kwrwngno tongbaina hwnwi, hwnkhe ang bo hamno. Hwnkhe je song kakumu khosoma jaga o totobak bo tongo hwnkhe ba, hwnkhe totobak saiwi nao hwnkhe borok hwnkhe, mane borok bo chao hwnkhe ang bo chana muchungma hai wngwi tongkha totobak mosdeng baja, hwnkhe haini bagwi ang khe totobak sai tongo ta borok khosoma jaga o, hwnkhe kakumu bo mansukha kwbangma. Hwnkhe totobak ba aswkno bango, hwnkhe tophano je manmano. Iko naidi bwswk mankha. Mo je songma manjakna hwnkhe totobak sai twi haikha. Omono ang baja khai chanai. Tam noro sangwi tong, turi turi hino. Kone, he lasiya. Totobak. Ya hwnkhe bo buni ama khosamani totobak twi haio hwno. Haino tubudi, tubudi hinwi sanai tongo. Bono twswk rohoya. Omono tabuk kholobwi tonwi rwna. Kaham kheno kholobwi ma tonnai. Ma malosi bo. Twma jani rok nangjak. Chikon no tonwi mano. Nang bai se kwrak khe ma toninai. Holo khe nalai thanai se. Khe nok colour rwnani bagwi. Hwnkhe tabuk colour kisa rwma bo phunugwi rwbai siwano. Iko yang ordek paikha. Omo to paibaikha. Vlogger phai. Vlogger kaham, vlogger kaham. O kan photo. Iko nok bisingo rwi paibaikha thaskai. Chini kwthar nogo bo rwina siwan hai kheno. Agi o je colour rwina mani bwla. Tabuk rwi paibaikha o. Chini kwthar nok rok wngkha twra mwchangwi. Hai khe rwkha hwnkhe. Yang o dara datin bachawi rwi paibaikha. Mo swkakjaknai tongkho. Biyang thanai. Dugan manwi chanai khogwi ano tam charwnai sadi. Ano tam charwnai. Hena ko chabi na hadi, chabi, chabi. Ano ma charwnai kwbang. Hade ako. Eko ang bo nakhala chabi. 42. Siro 42 da ha. Swngwi naidi kaham khe. Yang ko tangwi tonglaio ganti nok. Bati rok bongnani bagwi. Oi. Oh, haida. O bodo musombi. Biyang tei shortcut wngkha mo. Musombi thaisa se tong su. Omo no no khagwi talangnai ang phunukgo no thaisa no no. Chikon te. Khagya. Asa buro kwbangma thaimani sab chai pai sadi. Sab cha ang le ma chaya kho. New gate. New gate. New, new. Okay. Kota gate. Logi jama. Mana? Hani bagwi chabi saiman to man chabi mo hwnwi. Ha? Nwng bagwi saiman. Anda? Nwng bo expert nung kha. Aba S, uko first letter S ngra ang sai maka. Fan bo bo jaga ni. Fan da? Tun. Ana digra. Doro di. Ora di. Oh. Fan ke? Oi. Asuk. Oi, guri kha. Ma. Mayo, fan de masa tung phlai rwkha tongsa. Thop thop tung. Nwng tamo sa, ano musung sa de, ano ani rang kwrwi. Ni logi phaimani. Ni logi phaimani ano masa rwnai. Jebo mungsa. Jebo mungsa masa rwnai ano. Tung phlaka. Tini bo markhang satung tung suka. Gojia songna bo hwnkhe to. Ganti nok rok tangwi tongo. Ano, amo sa ele. Nwng kwtam chana sa. Mono. Hwnkhe oro chai khalai sinai. Oro chai khalai sinai se. Kuchugwi tongphino buto. Kuchugwi ja tongphino hwno, ang lai kuchukjak ba. Mosok, mosok kuchuk ya ma, hasu mosok ya. Ang aswk kwbang chaya he. Ha? Ang aswk kwbang chaya. Kuchuk phinai se kuchukma hamya pa. Are gonta rok twijak thentwrwi khangnani bagwi. Miya thentwrwi kisa masa masa thokrai prai wngmani tini tei waisa thentwrwi chana hinwi. Si nok gana thentwrwi buphang bo tong bwla. Haiphano siniya buini se omo to. O jaga ni no. Jotono khagwi chalaio ta. O. Nari yang bai khe kasanai. Kasui mano bo. Ang bo agi o hwnkhe kasui mano. Tophano nokhorna hwnkhe kiro ta. E, kwlaiano. Do, do. Ready, one, two. Oi. Nwng kasana? Do. Hari, buma bwsano kora. E, kwlaiano putung. Tabuk khagwi paibai granai, aboni pore phunukgano bwswk mankha. Haiphano kuchuk kuchuk o se yang thena hai rogo to kwrwi aswk. Je khagwi mamano khangnai ta. Oi, ta moi moi aswk. Aswk khakmani bisingo thaisa se mankho. Omo simino kaisa khagwi mankho. Iko. Bwrwi twi phano kora. Mo teibo 2 number kora. Iko kiriyo. Nwng Madhupuro tongwi kha hwnkhe? Nwng atwi khe kasui de ma tongwi kha mo? Buphang bo kwrwi ayongo. Tongkha joboi. E, ta chakhugra di suya oi. Oi. Iko. Te thaisa. Omsuk siko. Buko te kaisa. Omo hwnkhe tei kaisa side o khakmani bai tabuk last o tabuk wngkha omsukno wngkha. Omono tabuk chwng godok khai chalainai haida godok godok tamo khe chanaisa. Mosideng Madhupur ta wng sidi no Madhupur Madhupur yang nahala. Khagwi agwi paikha, tabuk hwnkhe nogo twlangwi tonglaio, omo khe chalainani bagwino. Hwnkhe miya o bo masa mani thokma hai wngkha, hwnkhe tini bo teisa amtwi hai kheno thaske chasinai. Khao, buko, borok khanai abo. Are, chini ba. Oh, yango bo kes kes. Bai hinkhe dengwi paikha, hinkhe sadingnangni bari hinkhe to ani wngnai. Chini rwbaidi, mosok rwbaidi. Oh, mosok rwbaidi. Tei kisa mosok dengwi rwna da? Ma, bukhuk tei khuk twi paikha khe chani gana. Ma, thok sukha. Nangliya. Thikno. Naidi, bai bwswk thas wngwi tongkha. Oh. Thok sukha. Thok sukha, thok sukha. No ta. Bul joto bo bwswk thas khe chai tongkha. Dengwi rwdi. Mo bwswlwi magna. Oi. Nadi. Nangdi. Hai se. Twi tukujaknai. Lo sabi kha bai ang. Mwkhwi rok bo swnamwi paibaikha hwnkhe tabuk hwnkhe chasinai. Hwnkhe yang je songrok to kam rok bo khlaina phaijak borokni gandi nok tangnani bagwi. Kahaini bagwi kes kes bo wngjak mar kheno. Hwnkhe tinini ani vlog omsuk jora nung sinai, hwnkhe norok bai haino hai next vlog o malai siwano. Hwnkhe tini ani vlog no bo bahai rok wngjakha kisa comment rok khai sadi. Hwnkhe jotono no tata tei kaham kwrwng khe tongbaidi.